Тодматскон кутскиз клуб бордысен. Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясез культура юртлэн котькуд сямен висъетаз пыртазы. Одӥгаз интыын но ӝожтӥськем ӧз кылӥськы. Брангуртысь песянайёс коллективен кивалтӥсь Ольга Туктарева ӝожтӥсьёсты уретӥз. Ну, пойдёмте, нам ещё поговорить же надо. Что там у вас, какие проблемы? У нас нет проблем. Нет? У нас проблемы, нет у нас проблем. Соин но луоз кивалтӥсь. Песянайёсын тодматскемез бӧрсьы соку ик ачиз но юрттэт ӵектӥз. Я знаю, мне адресовали просьбу по автобусу. Мы за вами на постоянной основе закрепим автобус, забрендируем его, как это нужно сделать. И это будет ваш автобус, чтобы вы ездили. Какие ещё нужны для поездок, для выступления, там, средства, ещё что нужно, вы мне скажете, мы всё это сделаем. Здесь проблем не будет никаких. Мы не против. Я понимаю, что вы... Вераськонлэн та люкетаз Ольга Туктарева выльысь ӧз чида. Идеальные условия сейчас для жизни, идеальные. Пусть в других сёлах будет тоже более-менее. Девочки, имейте совесть. Татын ик вераськон ӝутэмын вал «Бурановский» фестиваль сярысь но. Нырысьсэ со ортчиз 13-тӥ арын. Радъямын луыны кулэ вал туэ но, но та дырозь чуз. Бречалов пусйиз, со одно луоз, со сярысь кенешон мынэ ни. Но татын чурыт курон чузъяськиз. Та фестивалез уг яра ортчытыны циркын. А он что, в цирке у вас проходил? Да. Гурысь перепечен но турынэн пӧсь чай юон вискын песянайёс веразы на пӧртэм кунъёсы вуылэмзы, калыкен пумиськылэмзы, отысь улонлы паймемзылы. Если вопросы какие-то, нет, мы... Критика, звоните, пишите, буду прислушиваться. Нету критики, нет. Да ладно. Вы ж так аккуратно через Финляндию подводите, я же чувствую. Песянайёсын тодматскон трос азьпаллы кужым сётӥз, берло пусйиз элькун кивалтӥсь мерлыко вотэсысь бамаз. Соос Удмуртилэн гинэ ӧвӧл, быдэс Россилэн данъяськонэз. Роман Вагинов, Елена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спасибо огромное. Ну.